Hamer kabilesinin bir köyüne doğru şu anda motosikletin üzerinde ağır ağır ilerliyoruz dostlar. Burada bu arazide Hamerler kendi hallerinde yaşıyorlarmış ve sabahın erken saatlerinde, sabahın 7.30'unda çıkıp geldik bakalım. Nasıl bir yaşamları var Hamerlerin, burada gözlemlemeye çalışacağız. Çocuklar çırılçıplak geziyor yine. Henüz insanlar da güne yeni başlıyorlar. Güzel bir saatte, erken bir saatte Hamer kabilesinin köyüne giriş yaptık bakalım. Yanımda yerel rehberim var. Kendisi Hamer kabilesinden. Onun sayesinde buraya turist olarak rahat bir şekilde girebiliyoruz. Bakın insanların hayvanları burada. Hayav, hayav. Saçlara bak. Gel senin de saçlarına bakayım. Bakın kil toprağı ve yağ ile yapıyorlar bu saçları dostlar. Hamer kabilesi bu saçlarıyla çok meşhur. Aynı zamanda boncuklar da çok meşhur. Çocuklar sabahın 7.30'da uyanmışlar. Burada bakın keçileri. Bunlar yerel evleri Hamer klanının. Şuranın içerisine göstereceğim. This is the local house. İçeride yemek pişiriyorlar, içeride uyuyorlar diyor. Burası skin of the bull. İnek derisiymiş bakın bu. This is storage. Storage for the sorghur. Sorghum, anything Sorghum. material they will put up there. Sorghum gibi tahıl ürünlerini burada yukarıda güneşten saklıyorlarmış ve buranın içerisinde uyuyorlar. Çak. Utandı. Bakın burada galiba hayvanların sahibi abimiz geziniyor burada. Kendisi tamamen çıplak ama bir örtüyle örtmüş kendini. 5 yıl önce hükümet bir sayım yapmış ve 89.000 Hamer kabilesi üyesi olduğunu bulmuş. Şu anda bu rakamın 100.000'i geçmiş olabileceğini söylüyor rehberim. Burası Hamer kabilesinin 48 köyünden bir tanesiymiş. 47-48 tane farklı köyleri varmış bu şekilde. İleriden bana bakıyorlar. Çadırın önünü süpürüyor. Evinin önünü süpürüyor bir teyze. Bildiğiniz doğada burada hayatlarına devam ediyorlar bakın. Şu inek derileri yerde galiba kurumaya bırakmışlar. Hello. Bunlar da beni merak ediyorlar. Gelin bakalım. Hayvanların burada çok büyük bir önemi var dostlar. Çünkü evlendikten sonra başlık parası olarak bu hayvanları vermeleri gerekiyor. Hamerler büyüdüklerinde boğaların üzerine atlama seremonisi, yani ineklerin üzerine atlama seremonisi diye bir seremoni gerçekleştiriyorlar ve bunun ardından henüz 12-13 yaşındaki kız çocuğu aileleri tarafından gelin olarak seçiliyor ve onların ailesine 25-30 ila artık yüzlere kadar sayısı uzanan başlık parası olarak keçi ve inek veriliyor. Bu sayının 127'ye kadar çıkabileceğini söylüyorlar. Bazı kaynaklarda işte 30 keçi, 20 inek diyorlar. Az önce arkadaşa sordum. Dedi ki benim abim evleniyor. Şubat ayında boğaların üzerinden atlayacak, ineklerin üzerinden atlayacak ve başlık parası olarak 25 tane keçi vereceğiz. Burada adet, gelenek bu. O yüzden ne kadar büyük sürünüz varsa o kadar zenginsiniz, o kadar iyi durumdasınız aslında. Bu da ayrı bir ilginçlik bu insanlara dair. Bakın burada rehberimiz, burada da Hamer kabilesinden insanlar etrafımızda bizi izliyorlar. Kabilenin kızları evlerine kadar saçlarını bu hale getirmiyorlar.
Ama evlendikten sonra saçlarını bu şekle büründürüyorlar. Çocuklar içinse bunun bir problem olmadığını, güzel gözükmeleri için yaptığını söylüyorlar. Ancak eğer ki bu saça sahip bir kadın görürseniz bu evlendiği anlamına geliyormuş. Çitlerle kendi bölgelerini bölmüşler. Erkekler şu anda sürülerini hazırlıyor. Otlatmaya götürecekler. Buranın ilerisinde daha yeşil alanlar var ve oralara bu sürüyü otlatmaya götürüyorlar. Şimdi etrafta Hamer kabilesinden kadınlar var dostlar. Ve eğer ki dikkat ederseniz bunların saçları henüz daha o geleneksel örgüye ulaşmamış. Ama gelen bir ablamız var burada. Onun saçı gördüğünüz gibi şu anda o geleneksel saç stilinde. O geleneksel saç stiline çoktan ulaşmış. Rahatsız etmeden göstermeye çalışıyorum. Evlendikten sonra tek tip bir saç tipi var burada ve hepsi onu yapıyor. Aynı çocuklarda görmüş olduğunuz gibi. Yalnızca kadınların saçı daha uzun çocuklara göre tabii ki. Ve bu geleneksel saç stili onlar artık ölene kadar devam ediyor. Evliliklerinin bir sembolü olarak. Şehirde ya da buraya göre daha büyük, çok daha büyük kasabada yaşayan Hamer insanları bile, Hamer kadınları bile bu adeti, bu geleneklerini halen daha koruyorlar, devam ettiriyorlar. Şu bileklikler de bu arada yine evliliklerini sembolize ediyor. Kaçinga. Ay, kaç kabarır. Ay, kaydı dayaga. Eğer ki bir Hamer erkeğiyseniz dostlar, istediğiniz kadar kadınla evlenebiliyorsunuz. Yalnızca tek bir şart var aradıkları. O da şu: ilk eşinizi aileniz seçiyor. Ancak ikinci, üçüncü, artık dördüncüyü dilerseniz siz seçebiliyorsunuz. Bu toplumda böyle bir kural var, böyle bir gelenek var. Yalnızca ilk eşinizi ailenizin seçmesi gerekiyor ve sonrasına siz kendiniz karar verebiliyorsunuz. Bakın burada oturan bir Hamer kadını görüyorsunuz dostlar. Elinde yastığı var. Ve şu da tahtadan yapılma bir bebek. Is there any meaning of this one? Like he is the boy, you know. Boş. The creation has like this. He's from Haman. Bakın bunu hem sandalye olarak hem de yastık olarak kullanabiliyorlar. Thank you. Bunları satıyorlarmış. We do like this. Yeah. Bakın bu şekilde uyuyorlar bu yastıklarla. Like her wife has experience to make like this, so she wanna sell it this. Bu şekilde bunları yapıp satmak istiyorlarmış. Yine kendi ufak sürüsünü otlatmaya çıkartan bir Hamer kadın dostlar. Bu kabilede insanlar tamamen çıplak geziyorlar. Yani tamamen çıplaklar ve o yüzden göstermekte zorlanıyorum. Kadınların üst bölgesi tamamen açık, alt bölgesi kapalı. Çocuklardaysa tamamen bir çıplaklık var. Ve kültürün bir parçası tamamen bu. Bu bölgede Müslüman olan kabilelerde dahi bu durum var. Arbore kabilesi mesela Müslümanlaşmış bir kabile ama bu durum var. Hani kendilerine göre inançlar da yorumlanmış bu kabilelerde ve kültürün bir parçası olmuş artık çıplak gezmek. O yüzden buradaki ahlak kuralları, buradaki toplumsal kurallar tamamen bizim bildiğimizin dışında. Bizim bildiğimize tamamen zıt kurallar geçerli bu kabilede. Bakın hemen solumda yine büyük bir sürü ve bir Hamer kadını burada arkamdan yürüyor. Bu görüntüleri sürekli olarak görüyorsunuz. İnsanların yaşayış biçimi bu burada. Yalnızca kasabaya,
işte kabileler pazarına kurulduğu bölgeler oluyor, köyler oluyor burada. Oralara giderken üzerlerini basit bir örtüyle, genelde keçi yününden yapılma bir şeyle kapatıyorlar ve o şekilde etrafta dolaşıyorlar. Ama kendi köylerinde kapanma, örtünme diye bir şey kesinlikle yok bu insanların. Bakın mesela yine birisinin evi çok güzel etrafını temizlemiş. Hayvanlarına kalacak yer yapmışlar bu şekilde. Şurada arkamda bir adam var. Sürüsü vardı. Keçi sürüsü. Hiç hoşlanmadı çekmemden. Yani gerçi oraya çekmiyordum da, oraya çekmedim de. Ama şimdi yanından geçerken çok sert baktı adam ve yani hani direkt git git diye işaret yaptı eliyle. Kamerayı gördüğü için. Bazıları hiç hoşlanmıyor gerçekten. Biz geçene kadar o adam bakışlarıyla bayağı bir rahatsız etti. Çok sert bir şekilde bize bakıyordu. Demek ki turistin gelmesini istemeyen de var buralara. 800 civarı insan yaşıyor bu köyde. En azından rehberimiz bunu söyledi. Kendi abisi de bu köyden. O hayatı, o yaşamın devam ettiğini görüyorsunuz sürekli. Selam. Ve her yerde kendi geleneksel evlerinde yaşıyorlar dostlar. Bu insanlar ara ara yakın köylerdeki pazarlara gidiyorlar. Yakın köyleri görüyorlar. Oradaki aslında kısmen modern binaları da görüyorlar ama buradaki kendi hayatlarını, kendi kültürlerini koruyorlar bir şekilde. Bakın adam temizlik yapıyor şöyle. Çaktırmadan göstereyim. Bakın burada kahve varmış bu kabın içerisinde. Bu kabı daha önce Kalo kabilesinde görmüştüm ben. Bundan kahve içiyorlar. Burası da Hamer klanından birisinin evi dostlar. İçeride abla çocuğunu emziriyor. Kabilede insanların nasıl kahve içtikleri. Very hot. Yeah. Very hot, very hot. That's the seed of the coffee. Yeah, it's seed. It's like camera. Ya, kahvenin çekirdeği de içerisinde bu arada. İlginç bir şekilde. Daha sert olsun diye galiba bu şekilde içiyorlar. Bakın bunun içerisinde de süt saklıyorlarmış. Çocuk elinde bununla gidiyordu. Görebilir miyim dedim rehberime. Bak o da açamadı. So saving the milk inside of this Very seed. It's very good, you know. Just keep it like this. in order that don't broke, right? Yes. How it will be broken. This from the cow skin. What? Cow- this is cow from skin. The cow skin. This is İnek derisiyle kaplanmış dışı. a strong wood, you know. I see. Bone. Like bone this one, yeah, strong. Yeah, very strong. So is it this material, same one? No, this is calabash. Okay, this one bone. Yeah. Full of bone. Tamamen kemikten yapılmaymış dostlar bu. Tamamen ineğin kemikleri ve derisinden yapılıyormuş. Süt bozulmasın diye bunu da saklıyorlar. Çok ilginç. Az önce aileler kaç tane çocuk yapıyor diye sordum burada. Ve rehberim dedi ki 20'ye kadar çocuk sahibi olabiliyorlar. Ben dedim 4-5 tanedir herhalde. Dedi ki yok dedi, bizde 7-8 ile başlıyor, 20'ye kadar uzanıyor. O yüzden dostlar çocuk nüfusunu görüyorsunuz. Çocuklar her yerde. Tabi bu 20 çocuğu bir tane anneden değil 4 tane 5 tane anneden yapıyorlar. Yani çok fazla kadınla evlendikleri için çok fazla çocukları da olabiliyor bu insanların. Burada normal bir şey. Bak az önce görmüş olduğumuz şeyin içinde süt. Wow. Recently Yeah. he So take he's off. gonna invite for us milk. We drink Ah, it. Then we okay. Dedi ki bizi süt içmeye davet ediyor bu arkadaş. Taze taze içeceğiz.
Kaynatmadan içmek ne kadar sağlıklı bilmiyorum ama burada kültür bu dostlar. Bakın bu arada kolundaki yara izini görüyorsunuz. Bir doğal dövmesi var kolunda. Derinin altına kazınmış. Şimdi arkadaş bizim için süt sağacak. Bakın bir buzağı burada süt içiyor. Ve arkadaş da bizim için sağacak. Dostlar burada inek çok büyük bir önem onlar için. Çünkü başlık parası olarak kullanabiliyorlar. Bunun dışında ineğin sütünü içiyorlar, etini yiyorlar ve kanını içiyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Kanını içiyorlar. Bak buzağı daha zor uzaklaştı. Şimdi süt sağıyor bizim için. İnek kanı içmek kabilelerin bazılarında çok yaygın burada. Şu anda Hamer'de çoğunlukla yapılmayan bir uygulama. Ancak bu uygulamanın geçmişte olduğunu söylüyorlar. Ve bazı köylere giderseniz bugün halen daha görebilirsiniz. Olay şu şekilde gerçekleşiyor. İneğin boynunda şurada bir delik açıyorlar. Ufak bir okucu gibi bir şeyle, bir çubukla. Ve oradan kanı dışarı alıyorlar ve sonrasında onu içiyorlar. Bazen bunu sütle karıştırıp da yapıyorlarmış. Özellikle daha derinlerde yaşayan kabileler buna bir adet olarak, bir besin kaynağı olarak halen daha devam ediyorlar. So we just drink. Sütünüz hazır dostlar. İç dedi direkt. Oh, very sweet. Very tasty. Burada kültür bu. İçeceğiz artık. Drink, yeah. Really sweet, soft taste. Yeah, very good. Yeah. Super natural. Drink that. Yeah. It's like warm. Köyde gibi hissettim kendimi vallahi. You want? Rehberimize de verelim. İlk defa bu kadar taze süt içmiş oldum. Her ne kadar Türkiye'de daha önce köyüme gitmiş olsam da defalarca hiç fırsatım olmamıştı. Güzel oldu. Farklı bir deneyim. Kabileyle birlikte güne başlamış olduk bugün. Yine abimiz sürüsünü otlamaya çıkartıyor artık. Saat ilerledi. Artık vakit geldi. Böyle bir sürünüz varsa dostlar, bu kabilede çok zenginsiniz. Bu kabileye, köye veda vakti dostlar. Ancak buradan çok daha ilginç bir yere gideceğiz. Bugün Hamer kabilesinin boğaların üzerinden, ineklerin üzerinden atlama seremonisi var. Bir erkeğin erkekliğe geçiş töreni, bir ergenin erkekliğe geçiş törenini izleyeceğiz. Ve kadınlar kendilerini kırbaçlıyorlar bu tören esnasında. Erkeğin orada çektiği zorluklara ortak olmak için, o acıyı hissedebilmek için kadınlar da kendini kırbaçlatıyorlar ve evlendikten sonra zor günlerinde o günü hatırlamak, o acıyı hatırlamak istiyorlar. Ve bunun için adeta can atıyorlar bu kadınlar. Bu arada ineğin boynu delik deşik. Az önce bahsettiğim olay kan içme olayı. Boynu yara bakın, delik deşik olmuş ineğin. Üzücü. Demek ki halen daha bu köyde dahi bazıları bu uygulamayı yapıyorlar. Umarım görebilmişsinizdir. Bu şekilde dostlar, Hamer kabilesinin en önemli törenlerinden bir tanesine katılmaya gidiyoruz şu anda. Bu köye artık veda vakti. Bakalım Hamer kabilesinin erkekliğe geçiş töreni ve kadınların kırbaçlandığı bir tören nasıl oluyormuş? Artık kabileye veda vakti. Bu yollardan, hatta yol olmayan yerlerden
Köyün çıkışına doğru ilerliyoruz. Yollar hep bu şekilde. Artık kabileye veda ettik. Şimdilik. Hepsi daha fazla kırbaçlanmak için yalvarıyor. Onlar için bir gurur, onur bir festival aslında bu ve çok mutlular. Ne kadar çok kırbaçlarlarsa o kadar mutlu oluyorlar. İnanılmaz derecede ilginç bir gelenek. Kırbaçlandıktan sonra hepsinin çok mutlu bir yüz ifadesi var. Çok ilginç bir durum gerçekten. Bakın birbirlerini itiyorlar. Onlar için büyük bir statü göstergesi olsa gerek bu. Kırbaçlanma sonrası kadınların sırtları kan içerisinde ve şu anda bunu kutluyorlar. Çok büyük bir kutlama var aslında. Ellerindeki sopaları birbirinden almak için, daha fazla kırbaçlanmak için birbirleriyle kavga ediyorlar.